Querida hija Clara, reina de la poesía 2012, señor presidente de la agrupación literaria Amigos de la Poesía de Valencia, señorita Ana Rubio Roca, reina de la poesía 2011, reinas y presidenta y presidentes de las distintas casas regionales hoy aquí presentes, miembros de la agrupación Amigos de la Poesía de Valencia, queridos poetas, amigos y familiares, señoras, señores. He aceptado con cierto, no sin cierto pudor, aunque arropado de gran afecto, y por un debido tributo personal de respeto y agradecimiento a la poesía, la comprometida invitación de mi madre, Ana Fernández de Córdoba, miembro activo de la agrupación Amigos de la Poesía, de lanzarme en brazos de tan selecta audiencia como mantenedor de la fiesta de la primavera y de la proclamación de mi querida hija Clara como reina de la poesía. Así pues, el desafío no es asunto menor y con mayor motivo se intensifica el sentido de la responsabilidad cuando se toma conciencia de que en esta misma asamblea, de modo inexplicable y enigmático, se concitan junto a las ilustres sensibilidades poéticas del presente la siempre anhelada presencia de nuestros antepasados familiares que gozaron y de seguro siguen haciéndolo en armonía de propósito del arte poético como inagotable fuente de vida, honda reflexión y sensible testimonio de todo el quehacer humano. Así pues, no quiero dejar pasar la ocasión sin recordar y convocar al insigne poeta valenciano Teodoro Llorente Olivares, bisabuelo de tu abuelo Vicente. También al padre de tu abuela materna, poeta Luis Vicente Cortadé. A nuestro añorado abuelo, tu abuelo Ricardo, y a tu abueli Ana, que toda ella poesía nos honra aquí con su entusiasta y activa presencia. Constituimos en suma un variopinto auditorio que con un solo corazón y empeño nos hemos congregado en gozoso homenaje a lo que es la fuente del conocimiento e inspiración de la poesía, el objeto esencial de sus contemplaciones, es decir, de la belleza que, como la de la primavera, la tuya misma, querida hija, ofrece la evidencia cierta de un espacio balsámico que nos redime de nuestras tantas veces dañada condición. Escribía Paul Valéry en sus memorias, precisamente sobre la belleza, que cuanto más te veo, más te quiero, cuanto más te quiero, más te hago, cuanto más te hago, menos sé hacerte. Tu imposible, tu necesidad, tu presencia se disputa en mi estado. Si alguno de estos factores falta, la obra falla o no existe. La obra debe crear la necesidad y satisfacerla. Y además nos urge a recogernos en nuestras cavilaciones, a reposar nuestra mirada y a repasar nuestra vida. Por eso, esta misma noche, cuando todo haya acabado y nos enfrentemos a nuestra acostumbrada particularidad y rutina, es innegable que nos inundará el impulso de ensayar esa nueva respiración de la que hablábamos. Sencillamente, nos arriesgaremos a escribir un nuevo poema, y no será uno más, porque esta vez será el que detalle tu misma alma y esencia. Será el poema. Serás tú. Muchas gracias.